Di zaman Nabi dulu, kalau orang nyolong tanpa sebab, hukumannya dipenggal tangannya. Biar besok-besok dia nggak nyolong lagi. Nih, model kayak si Memet nih. Kalau dia nyolong, tetep aja. Gue kalau perlu yang motong. Pakai gergaji, kok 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 kok. Pak Ustadz, jangan Pak Ustadz. Jangan dipotong apa kek. Aduh, ntar nggak bisa makan lagi. Iya deh, Memet ngaku. Udah nggak ada nih, Mama Kek. Iya. Ah, akhirnya berhasil. Iya, Bos. Bener. Ternyata jubah ini benar-benar sakit. Ngomong aja kali kecut. Nah, ini jubah bisa gua buat ngambil makanan sebanyak-banyaknya di rumah orang, iya nggak? Kalau jubah yang dipakai Sintong bisa gue pinjem aja. Gue yakin bet, Fatimah bisa gue deketin. Ya, udah kagak bakalan. Po Fatimah udah ngendus bau lu. Hai, paling begitu nyampe lu dikentutin. Sungguh terlalu. Waduh, Pak Ustadz, ada apa Pak Ustadz? Tumben-tumbenan sore-sore begini udah jadi polisi jalanan. Halo. Emang gue polisi jalanan mau apa lu? Gue mau ngerazia lo pade. Emangnya PKS? Goblok, goblok. PSK. Musola udah bersih belum? Hah? Bersihin dong musola. Jarin ngapa Pak Ustadz? Kali-kali ayo tuh jalan-jalan sore, refreshing. Jalan-jalan boleh, asal musolanya udah bersih. Yang kerok lu pada lo ya. Gua kata juga apa? Gua kata nggak? Iya, Ustadz. Akhirnya, nih jubah gue dapetin juga. Sekarang gue pengen nyoba nih jubah. Sekalian buat gangguin orang, ya nggak? Bos, sekalian juga buat nyari apa tuh namanya? Food alias makanan. Kan kalau dapet kita bisa pesta, ya. Bener. Asal lo tahu ya, jangan pakai jubah itu buat hal-hal yang nggak penting. Mendingan buat nolongin orang kayak Sintong. Diam lo, Ti. Yang soalim nih lo. Udah. Nyoba dong. Ya, Bos, cobain dong. Gantian. Ya. Lu pada denger ya? Gak ada yang buat nyoba. Aduh, cepetan. Kebetulan tuh. Gila, orangnya sangar bener. Bos, si bos bener mau ganggu itu orang. Iya. Yeah. Kan kayaknya sangar. Tapi gue kagak takut. Soalnya gue megang nih jubah. Udah sih bos, asal hati-hati aja. Oke. Hantu! Kacang, preman aja bisa takut ya nggak? Ah, cemek. Tahu. Yaudah, cabut yuk. Waduh. Min. Lu lihat kagak? Itu kan jubahnya Sintong. Ngapa dipegang sama si Memet ya? Kita samperin aja. Anak cebol. Kalau gitu lo di sini, sarang lo. Dikira laba-laba sarang. Itu kan jubahnya Sintong. Ya, ngapa dipegang sama lo? Balikin sini ke gua. Bang Salim, kalau ngomong tuh jangan sembarangan, Bang. Ini jubah Memet. Ini belinya di Arab. Kagak mungkin. Di Arab itu ada saudara lu onta, gua tahu. Apaan lu bilang onta? Sini udah. Nggak mau. Waduh. Hilang. Kagak ada. Aja Bang Salim, tangkap dong kalau bisa. Iya, benar. Ada. Hilang lu. Main tarik jenggot gua lu. Enak aja lu. Siapa yang turun jenggot lu? Ilah, dapat gua pites lu. Baunya di sini nih. Di mana, Lin? Nih. Buset. Ini bacot gua. Sungguh terlalu. Waduh. Dari situ. Udah, kita tangkap. 1, 2, 3. Gua dapat. Dapat apa ini? Gua lupa. Cepetan. Giring. Lu kagak kagak bakalan bisa lari, Met. Lu kemana gue pasti kena lu nih. Gua kepung, ya kagak? Ngapa kita yang gila? Lu lagi. Kita kan nangkep si Memet. Bye-bye, lepas gua. Ya. Bang Samin. Lagi pada belajar gulat. Hei, belajar gulat pala lu. Tinju. Lagi ngapain? Gua lagi nangkep si Memet. Memetnya aja nggak ada. Ah, tahu nggak? Ente berdua sama-sama udah. Asik dong. Asik pala lu peyang. Tuh Sinting namanya. Hah? Kok dia tuh yang gila? Enak aja. Kita mau begini. Dia begini. Memet, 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 Memet. Assalamualaikum, Fatime. Waalaikumsalam, Pak Sabar. Tumben nih. Sore-sore kok udah mau tutup warungnya. Emang kenapa ya, Fatime? Kagak, Pak Sabar. Ayo mau tutup aja. Ayo mau ngumpul-ngumpul di rumah. Ah, mentong. Ame topan deh. Bener-bener ibu yang baik loh. Gue jadi tambah demen ya sama lo nih. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Waduh, doh, ya, kentutnya kagak habis-habis, udah kayak lumpur lapindo. Ah, ilah, itu lumpur coklat amat sih, Lim. Ngapain sih lo? Udah kayak diuber anjing aja. Ada apa, Lim? Kayaknya kampung kita udah kagak aman lagi, ame kejailannya si Memet. Bener, Pak Sabar. Si Memet sekarang udah bisa ngilang. Bisa ngilang? Bener. Iya. Ya udah, gini deh. Lu cari Memet sampai ketemu ya. Ntar gue nasihatin dia, ya. Dadah, sayang. Sayang, sayang, pala lu peyang. Saya mau goodbye dulu ya. Udah di sana. Yang undang lo kemari siapa? Udah, pergi lu. Ilah. Iya. Bos, ngapain sih kita di sini? Ini kan rumahnya Bang Abai. Ah, diem aja lu demak, ikutin gue. Tahu lu. Kagak makanan aja. Bos. Emang ini restoran, ini rumah orang. Lagian dosa tahu ngambil-ngambil. Diem lu, bawel bau tahu. Emang. Apa nih? Bagaimana mendidik dan menelisik. Pak, gue dikasih buku begini. Hei, lu ngapain masuk rumah gue? Mau nyolong lu ya? Asal lu tahu aja, gue bukan anak bangga lu tahu. Kakinya doang, badannya kagak. Setan kaki enam. Setan. Setan. Jaman. Ya udah, ayo kita cari si Demak. Abis itu kita cari makanan yang banyak. Ayo. Bos, apaan sih kita di sini? Demak, diem, jangan berisik. Ini kan rumahnya Pak Sabar. Pak Sabar itu kaya, makanannya pasti banyak. Nah, iya bener. Waduh, bos, susah banget nih, bos. Ah, susah gitu aja susah. Nih, liatin gua nih. Hei, Matt, ngapain lu? Hei, Matt, mana lu? Bener yang dibilang warga. Samin Salim juga udah bilang sih. Memet udah kelewatan bandelnya. Nah, itu apaan, Be? Apa ini? Jubah kali ya? Gak tahu. Di zaman Nabi dulu, kalau orang nyolong tanpa sebab, hukumannya dipenggal tangannya. Biar besok-besok dia nggak nyolong lagi. Nih, model kayak si Memet nih. Kalau dia nyolong, tetep aja. Gue kalau perlu yang motong, pakai gergaji, kokek. Pak Ustadz, jangan Pak Ustadz, jangan dipotong ah pakai. Aduh, ntar nggak bisa makan lagi. Iya deh, Memet ngaku. Lu mau ngaku apaan? Oh, Tong, maafin gue, Tong. Yang ngambil jubah lu kemarin tuh gue. Giliran gue cerita begitu lo baru ngaku lo. Balikin tuh jubahnya, Tong. Jubahnya jatuh deket rumah Pak Sabar. Rumah Pak Sabar? Langsung sana nih. Lu mau kemana, Tong? Mau ke rumah Pak Sabar, mau ngambil jubahnya, Tong. Udah kita tutup dulu pengajian hari ini ya. Ntar kita cari sama-sama, jangan khawatir. Gue temenin ntar, ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kasihani saya, Pak. Milih, tolong dong ambilin itu jubah yang semalam. Siapa tahu ada manfaatnya untuk bapak ini. Iya, Be. Bentar ya, Pak. Yang ini kan, Be? Iya.